Ini inek halus banar kaya ini nah. Dipanggal pulang dua. Oh, nyawa pakai ini nah. Nyawa nyabu dulu hanyar pakai inek. Itu becampur am lawan anu, lawan sabu-sabu tuh. Jadi Skakmat kali ini kita bahas tentang kehidupan mantan seorang pemakai. Balik lagi lawan lu, Cai. Langsung aja nih, Cai lah. Ya. Jadi nda tahunya kan nyawa ini seorang pemakai lo dulunya kaytu nah, Cai lah. Maksudnya nda kawan nyawa lawas jua kaytu nah. Jadi Iya. dulu kan kita besepedaan tuh kadada nyawa. Kadada, kada bisa lagi tuh. Kada bisa nyawa makai, bahkan minum aja nyawa kada kaytu nah. Obat ya obat paramek lah paling kan. Ya lo. Maksudnya kok bisa nyawa sampai makai itu nah? Awalnya banar kaya apa gerang? Awalnya nih lah kita di pergaulan jua pang. Sesatnya tuh di pergaulan. Jadi di kampung tuh kebanyakan orang pasti makai itu obat itu nih. Di kampung nyawa nih. Iya, di kampung. Pada saat itu emang sudah lawas kah buhan kampung tuh makai kaya Sudah lawas. Ini apa nih? Obat nih dulu nih. Obat dulu nih. Jadi obat nih kita di mana aja lah bila handak merasai narkoba nih kada mungkin nukar, pasti diberi orang dulu. Jadi diberi, diberi, diberi. Nah, akhirnya nukar. Kalau nya rasuk nih, kalau nya nyaman nih, pasti nukar. Jadi model bisa bandarnya nih sekira kita nih jadi pemakai. Inya kawa kada rasuk kah obat tuh? Eh, ada jua yang kada cocok. Jadi dibari lo kada cocok, nah, hakun lagi nya membeliki. Lawan jua bawaan kita nih bila lagi stres, lagi banyak pikiran kah, galau kah, pasti larinya ke narkoba supaya kada terpikirakan terus. Pada saat nyawa pernah merasai. Pada saat merasai. Imbah sudah merasai, jadi bila ada stres sedikit ke narkoba kaya itu lah. Nah. Tapi pas belum kan kada ke situ bukannya lo, Bro? Kan kada tahu lagi kita bahwa ada orang berjual obat itu. Ya, nyawa nih belum pernah mencobai nih, makai nih belum pernah maobat. Nyawa stres kadada lo bukah ke situ. Eh, kadada. Mikirnya, kenapa jadi pas sudah makai itu nyawa bukah ke situ? Mungkin nyaman, cocok. Cocok tuh kaya apa gerang? Cocok tuh kaya apa ya? Model barang sehari kada memikirakan yang ada tuh. Sehari kada stres nih ya obat tuh jadinya. Jadi kada terpikirakan pas nyawa maobat tuh kada inget, kada inget. Kada inget pang. Apa? Jadi happy aja bawaannya. Efeknya apa efeknya? Efeknya ya tangan begatar. Ya lah. Bajalan bepair. Bajalan bepair, handak tasulait. Jadi dulu tuh kan pas kita zaman MTS lo, Bro. MTS. Nyawa kan habis MTS tuh makai itu lo, bahkan habis SMA lah. Pas SMA kan. SMA pang. Pas SMA. SMA kelas 3 lah. Dulu tuh kan kita bekawanan kaya lawan Acan, lawan Gapur, ya, lawan kadada yang makai kaya itu, lawan Pani. Iya. Nah, sampai Acan tuh, nda kan seanu nih lawan Acan nih, sama bahwa kami tuh intinya kada percaya efek obat kaya itu nah. Sampai Acan tuh dulu nyobai ada. Coba-coba nih. Ih, bubuhannya ada kawan-kawan yang lain makai di sekolah tuh nyobainya zaman itu tuh. Zaman-zaman tawuran, zaman-zaman begir. Ya. Bubuhan preman. Bubuhan preman kan tawuran lah sekolah. Ih, jadi terkontaminasi dicobainya jarnya sebiji kada ngepek, lima biji langsung pagunya kada ngepek. Iya, nang 20 biji pada saat itu kan masih nyaman tuh nyari-nyari obat. Eh, setahu aku itu tuh. Murah masih tuh. Murah lo, makannya 20 biji, kada efek jua aja yang kada percaya, imbah sejam haru nah, kada kawa bejalan lagi. Eh, sian. Iya, nang dibayar. Ke rumah Gapur kaya rasanya dibayar tuh ya, kendaraan kada kawa lagi nih. Nah, itu Acan, maksudnya pergaulan kita tuh dulu memang kada suah makai kan kaya itu kan SMA pisah lah ya lo, nyawa di sana, aku di mana kan lain. Nah. Nah, di situlah mulai nyawa lah. Di sekolah kan di pergaulan ini kan berbeda lagi nih. Iya. Lawan dulu tuh kan awak nih gini, model kerajuan lo orang ah. Iya. Jadi bekawan di tempat buhan Imak ya lo, buhan Abdi, bekawan nyaman di situ. Ada sedikit kendala cekcok. Iya. Kada bisi kawan lagi awak nih. Jadi terpaksa lah bergabung di kampung. Nah, di situ mulai terjerumus. Jadi pada saat nyawa makai yang kelas 3 tuh nyawa di bubuhan kampung. Bubuhan kampung. Lingkungan kampung nih yang dulu nyawa makai itu bukan sekolah lain. Sekolah lain lah. Jadi habis nyawa di kampung nyawa makai nyawa bawa ke sekolah kaya itu. Ada jua. Sekolah dasar aman lah. Aman. Lawan tuh parak lulus jua dasarnya mulai itu. Tapi ada yang kedapatan buhan unda sekalinya. Lulus lah. Oh, sudah lulus ya tuh? Perpisahan dah kita tuh. Santai dulu aja dulu. Eh, itu di rumah Abdi. Eh, siapa tuh kisahnya tuh? Jadi datang Abdi ini kan membuka kedai lah. Di kampungnya aja nih. Datang, awak nih kada ada tujuan kan nak ke mana nih. Tapi sudah ada di situ. Iya, udah menaguk dah. Wah, menaguk mulai rumah dulu kan. Kada ada tujuan bejalan. Pas melihat kedai Abdi, singgah ya, awak kan sap, singgah. Handak masuk, ya, ada buhan Imak, "Cai, awak bulik dulu lah," jar urang. Kada kenal lagi, drop jua kada barangan eh. Ya, buhan situ kan nah interogasi sampai ke materi akhir. Baik sorang menghindar, handak bulik tu dah. Duduk dulu, Cai. Ah, makan, eh, kada disuruh makan urang kan nyaman nih lah, bawaan nyaman, makan minum, nggak disuruhnya kan. Iya, tetap kada kawa minum nah. Itu udah takut-takut nih lah. Kali-kalian matematika. Sampai anu hilang efek samping, rugi awak nah. 25.000. Jadi emang kalau ditakuni itu anu, Cai lah. Inya turun lah efek. Bila dibawa fokus tuh pasti turun. Inya kada boleh. Inya kada boleh fokus berpikir, kada boleh atau khawatir, takajut ja nah inya drop. Oh. Nyawa makan nih lo yang biasa makan lima biji lah. Nah, kena nyaman dah nih. Ada urang mengajuti belakang, "Cai," hilang. Efeknya tuh. Oh iya, nang emosi itu lah. Itu jadi emosi. Bah, nyawa nih. Kenapa nyawa ngajutin nang? Hanyar meraguk nah hilang 25.000 jar. Nah, itu tuh banyak itu. Masa seitunya aja? Iya, itu. Saking sedikit banar. Inya kada boleh ada kejutan. Makanya yang berjalan-jalan batis aja nang kada kawa nang nonton konser. Eh, lain lawan anu lah. Lain. Sabu lah. Lain lawan sabu. Wih, inek jua lah. Inek lain jua. Inek kan nyaman ini dibawa dugem. Beda lo efeknya Jenet nih lawan inek nih. Lah sama jua obat jua nih. Tapi beda efeknya. Kalau Jenet nih, ya tadi kada tahu peringatan, berjalan kayak zombie, bepander kada kawa. Nah, lo inek nih, ini bergerak seorang tubuh nih. Model obat tuh yang menggerakkannya. Maksudnya kayak apa tuh? Inek nih, unda bisa meinek ya lah diberi itu setengah aja, setengah biji tuh. Kampung jua nih. Ada itu kan pas ulang tahun kawan di kampung diberinya setengah. Ke anu kah? Ke Ah, ini ke diskotik. Dugem diskotik, diskotik. Diberinya setengah. Kada bisa nih, kada bisa makai nih. Dengar kisah-kisah aja dari orang kan kayak apa rasanya. Ini begarak seorang ya awak ya. Seorang orang kada percaya ya lo. Obatnya Jenet kan ganal lo sini nih. Lima biji nih makan kada kena tuh kada berasa. Ini inek halus banget kayak ini nah. Dipanggal bang dua. Mungkin dan lima biji kan kada kena nih. Dah hawai nih obat-obat yang larang nih. Makan ya kan setengah biji. Itu ja nah hanyar menamui obat di dunia ini yang paling pahit inek tuh ya. Nyawa hanya kena ilat aja nah. Pahit banar dah inek tuh ya. Obat yang lain, obat garing, obat apa yang pahit-pahit tuh kada sepahit obat inek tuh. Iya lah. Mbah. Terus bang kayak apa? Makan aja sap, makan. Duduk. Jadi 20 menit lah paling lawas hanyar mau kenanya. Awal mula tuh batis nih gerak seorang. Jadi obat tuh yang mengendalikan tubuh kita. Padahal kita berdiam nyaman nah. Obat tuh bang mengendalikan nah. Ah, gulu. Itu beda-beda lo efeknya di setiap manusia. Beda-beda. Tapi kan kebanyakan orang itu Ya, oke itulah. Kayak itu. Gitu kan merasakan tuh. Ini semakin ada musik, semakin bergerak tubuhnya. Kayak apa kah goyangannya pasti nah gulu kah, batis lah. Jadi kan tadi bingung. Ini kayak kada mabuk betul lah, udah kayak masih sadar aja tapi awak bergerak seorang. Nah, itu inek. Jadi bingung tadi kenapa batis tadi nih. Stroke kah? Aku kacak ai. Masih aja awak pulang bergerak. Duduk kayak aku di lantai lah. Aku unjurakan batisnya kalau ya keram kah apa kah? Unjurakan gitu lah. Begarak pulang kayak ikan. Anehnya lah. Nah, itu. Jadi terkajut ya lah. Ah, nyaman banar aja. Sekali itu rasa nyaman ya lo sampai bulik ke rumah. Rasa nyaman di inek nih. Kedua kalinya iya nang istilah nukar 250.000 lah. Harganya waktu itu naik 2018. Siapa tuh sebiji? Sepanggal juga. Jadi itu mencoba yang pas nukar tuh. Nah, itu bercampur sama lawan anu, lawan sabu-sabu tuh. Ya kan kita nih dari pendengar ya, Mat. Kisah dari kisah-kisah-kisah nih. Oh, nyawa pakai ini nah. Nyawa nyabu dulu hanyar pakai inek. Dari muntung ke muntung ya pasti kita coba di situ narkoba berjalan. Amun kada ada kisah tuh kan mungkin kita coba-coba nah inek campur Jenet. Kan mungkin kita coba. Iya, iya. Soalnya kada tahu rasanya. Lawan nukar larang ya lo. Nukar larang kalau rugi. Iya, iya. Duit kita tapi ada. Jadi kita mendengar kisah dulu. Kayak apa rasanya nang anu nih kalau bercampur Jenet. Amun jadi buahnya ah nyaman jar drop jar kada kita pakai. Tapi amunnya nyaman jar bujur-bujur nyokan mat kanda nih nah jar. Lalu seorang umpat nukar nah di situ narkoba nih. Nah, nyaman nak mencampur ya artinya nih jar kawan nih. Ini kawan juga penjahat nih. Iya. Jadi jar kawan nyaman nak bercampur lawan Jenet nukar aja gin nang enak. Dua ada di kampung ndak ada. Murah nah. Karena telepon ndak. Oke, nukar lah kita Jenet. Di sini Jenet pulang nyaman. Kena pulang. Itu tarus nukar nih kena ada pulang orang nih kawan nih memadahi campur ini lagi nah cai. Nyaman lagi aja. Nyaman lagi cai. Kawa pulang nyawa jual narkoba. Nah, di situ yang jebak-jebak. Nah, kawan dari penjahatnya bergaul tuh makanya aku ini berpikir bergaul nih kawan yang pina membahas tentang obat sabu pala itu yang memabukkan minum lebih baik aku hindari dikit menang Cabur pulang. Nah, bergaul makanya yang di rumah bergaul tuh kan berpilih lah kawan tuh kada selamanya juga jahat kada kawa juga mandang kawan nih oh ini kawan jahat kada kawa kita harus menilai kawan nih bagus kadanya nih Membawa aku. Membawa aku kemana amun membawa begawi kah membawa makan kah tuh ini aja bagus tuh nah. Kan nyata kanyang parut. Nih amun bawa kita minuman nah atau ganiakan aku nama ambil aku bari kamu nah dua biji amun nda dulu nda terima itu tawaran itu. Iya. Tapi wih ini dipadatu nah kada hakun lagi. Kada hakun lagi lah. Kenapa tuh? Padahal dua biji aja tuh siapa ada nyawa minta ganiakan atau minta antarakan nih nah ke situ nah mulai sini beda barat 20 meter aja nah nda bari nyawa dua biji amun nda masih pemakai masih ketuju mau obat nda terima tawaran parak banar nih kada hakun lah tapi amun nda masih pemakai itu nda kada tahu lagi resikonya mantar parak banar tuh kayak apa. Ini kan nda sudah tahu nih tuh karena di part selanjutnya kita bahas lah. Iya, main. Jadi closingnya lo statement. Jadi intinya aja lah nyawa awal banar tuh obat dulu. Obat. Minum ah. Minum sempat ya. Minum dulu kah obat dulu? Obat dulu hanyar minum. Obat dulu baru minum, hanyar inek, Inek. Hanyar sabu. Sabu. Tapi pelajaran yang kalau kita ambil lah intinya hati-hati lah. Hati-hati bergaul. Intinya lingkungan tuh mempengaruhi loh. Lingkungan mempengaruhi terhadap diri kita juga masa depan kita. Masa depan kita lah. Mun kita kada pintar-pintar membentengi ya. Nah, jangan sombong, jangan kada merawa, rawa aja. tapi secukupnya aja. Ya. Jangan nang terlalu umpat. Nah, gani aku nah, amun sudah tahu gawian kawan kayak itu, maobat, nyabu, mainek, sudah tahu kawan-kawan kayak itu, biar inya minta gani inya nukar banyu ke situ, kada usah gin umpat. Eh, apa kita nah, balasan apakah? Ya, itu bekawan tetap bekawan. Ya, bekawan boleh lah nah, besapaan. Jaga jarak lah. Jaga jarak. Oke. Oke. Sampai di sini dulu mungkin episode pertama ya lah. Kita bahas kenapa jadi nyawa tuh kecabur tuh ya karena itu tadi kan sedikit banyaknya lingkungan tuh berpengaruh besar. Kalau kayak itu kita akhiri dulu, sampai jumpa lagi di episode berikutnya.